Taux nzoih zueiz nzoih camv gau. Janx mienh zorpc nzoih Janx-Maekv mbuo mienh. Janx-Maekv mbuo mienh haiz zorpc nzoih naaiv nyanc hnaangx loh. Ga'naaiv nyanc ga'naaiv hopv yiem bung, yiem nzuonx naaiv zaaix bung. Mienh Janx zorpc nzoih Janx-Mexican caux mbuo Iu-Mienh, la'haaix yietc zungv daaih zorpc jienv. Dauh hlopv yietc ndui. Ziangh guanh nyei. Janx mienh haaix zorpc nzoih. Bungx deix zorqv ga'naaiv nyanc la'haaix. Naaiv lienh nyei taux mbaih yie zorqv lai hnaangx nyanc.